panis. Sama na yung malugay-balugay panisal dito. Nga si mama. Kira ka malugay-balugay panisal diha. May pala mong higos ka dito plato. Basta lingaw pa. Kira ka malugay panisal di na ka makamutino. Sa pakot ka. Sa si mama eh. Kung di mahugas dito. Sugu-suguon pa ta. Ako atik-atik Rika, di ka manghugas dito, panghugas dito. Ha? Si mama, sige panugot. Mag-tiktok pa ta diri. Mutasamang-samang ko, may pamutulong ko. Dala ka, hawd. Sige, ragyaw-yaw. Panghune. Kung si mama, sige panugot. Kanina ito. Mami, manto mi sa mall niya. Sure ko na tagaan dyan ko ni Mugmani. Ato ko niya, be. Ay, oh, tisa. Oh. O sige, ampin dito. Ampin dito ka, basi na mga kidaper. Mana ko Ay, wow! Itagaan pa kong mangod. Huwag ako naghugas ko, ma. Kuni mo taga, eh. Alam mo, mangod, oh. Daghan kinag... Alam mo. Look man to, sakay tong sak niya na niya. Igat-igat rato, igat-igat rato. Buti mo ay, takus ako.